back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tonse tikumudziwa mkulu amene osita iheme ena amati Pawpaw. Akhala kupanga mafilimu ndi Mr. Ibu kuyambira ali ana. Mr. Ibu kuti okafa kwina kukachana kaya dono. Anthu amene wawa tikudziwa kale kuti mbuyomu tinaluza Mr. Ibu chabwe. Manigerians ambiri anapanga ataki osita iheme. Mauti ataki sikuti anamenya. Ataki ya mau kumpanga ataki mtu mau kuti hey iwe chifani sina bange zako right? Anamblasha kwambiri pa masamba a mchezo. Chenjika njani Mr. Ibu hata mwalira anthu ambiri anapanga post rest in peace great man blah blah zambiri mbiri zoyankhula ndi Mr. Ibu kungopatula Mr. Pawpaw wendo osita iheme anakhala chete pe sana bange post anthu anayankhula zambiri mbiri kuyankhula koma there's this day imene panali pa Women's Day tsiku la azimayi. Mr. Pawpaw anapanga post imene yokhuza ndi women kwanjemelera azimayi kuti okay ndolimba mtima chani zambiri mbiri kuma comment kumene kunabwera ma comment sopano amba kupanga attack kuti ndi chifukwa chani iweyo sunapange post za Mr. Ibu. Comment osiyana la chifukwa chani kodi niwe munayenzi fukwa ndi munthu yasana mwalire kapena mcha zambiri mbiri zoyankhula. Komano chifukwa chani mkulu amene sanapange post tikudziwa kaleso kuti pali strong bond pakati pawo. Asala kumwipeza munthu uyu Mr. Pawpaw kapena kuti osita iheme anamuyankha munthu mmodzi kwana kuti dear sir muyankha amene anafunsa kuti I was with him before and after amputation. Kuti ineyo ndinali ndi iyeyo. Mr. Ibuyo asana mudule miyendo komanso alamudula miyendo. Pera tikudziwa kale kuti kumapiro anandula miyendo. Ndiye anayankha kuti ndi ine ndinali ndi iyeyo asana mudule miyendo komanso alandula miyendo. That's real life. Kuti imeneyo ndi umoyo weniweni. Amafati kusajana amene chifukwa anthu ambiri anapanga post kumano sana mthandize Mr. Ibu. Komano iyeyo anali present. Anthu ambiri zimene zimuchitika kwathu kuna kuti kose bro ndibweke ni kena kake zandikufana gole mankhwala nditere sizikuyenda zatere ali sandilibe ase pano sizikuyenda ase ndilibe oh 2000 ndilibe 1000 nene ndilibe mukango mwalira bro ata wankachiza bwino uya anali hotel wakuti ndrama zosonkha mamaliro 800,000 mtamaso wa 2000 akuluwa atiphunzitsa real life akuphunzitsa moyo kuti tizikhala bwanji. Anyway sindizo maganizo andolani komano ineyo I really support that idea. Amafuna angu aonesa anthu chinachayi kuti ineyo tu pa nthani yakanango panga posti komano in real life panga koma ineyo ndinali konko
Nde inuyo musapota kuti amana banga pa social media post ka musapota mwendindani pene popo. Choose the life. Ndi lesson imene inandisangasa kuti tigawaneso pakati pathu. Anzinzathu ndi azinzathu. Ena akati mphauluka ngati ka 5 ans tili nako, ka 2 ans tili nako, ka kabonyera batse. Kuna uli koseko. Thank you so much guys. Malawi and cameras, bye.